El colibrí pico espada, Encifera encifera, famoso por su pico extremadamente largo, casi del tamaño de su cuerpo, en referencia de cualquier ave en el mundo. Su coloración es mayormente verde opaco del cuerpo y la cabeza bronceada. Se encuentra en la zona templada de los Andes desde Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú, hasta Bolivia. Aproximadamente entre los 2.500 a 3.500 metros. Habita en bosques donde usa su pico para alimentarse de flores tubulares largas.